Yn o'r ffigurau gafodd ei gyhoeddi gan Lywodraeth Cymru, ar gyfer flwyddyn 2014, dim ond 305 o ddisgyblion Chweched Dosbarth Cymru lwyddodd i basio arholiad safon A Cymraeg ail iaith. O ran oedolion, rhyw 1000 oedolion bob blwyddyn sydd dod yn rhugl yn Gymraeg trwy system Cymraeg oedolion. Cynleniad hyn, mewn gwirionedd, os ydy plant yn gadael ysgol yn ddi-Gymraeg, bydd 99% ohonyn nhw byth yn dod yn siaradwyr Cymraeg. I bob pwrpas, mae addysg Saesneg yn ddedfryd oes. Mae'n amlwg felly bod angen newidiadau sylfaenol i'r system addysg yng Nghymru i sicrhau nad ydy pobl ifanc sy'n mynd trwy ysgolion ar hyn y bryd yn cael eu hamddifadu o'r hawl sylfaenol i allu siarad Cymraeg. Mae hynny'n golygu cynyddu nifer o ysgolion cyfrwng Cymraeg ar y naill llaw, ond hefyd ehangu'r defnydd o'r Gymraeg fel cyfrwng dysgu mewn ysgolion Saesneg. Yn ddiweddar hefyd, cyhoeddwyd adroddiad Dr Siona Davies ynglyn â sefyllfa'r Gymraeg fel ail iaith yn yr ysgolion uwchradd. Adroddiad pwysig iawn, adroddiad sy'n rhoi nifer o argymhellion i er mwyn gwella'r sefyllfa. Na i ganolbwyntio ar ddau o'r rhain, sef Rhif 6, sydd yn sôn am ddileu'r cysyniad o Gymraeg fel ail iaith yn gyfan gwbl a chael continuum ieithyddol. Yr ail ydy Rhif 15, sef ehangu'r defnydd o'r Gymraeg ar draws y cwricwlwm a dysgu pynciau eraill trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r rhain wedi cael eu pasio ymlaen rwan i'w hystyried yn bellach gan Rafa Donaldson, a dyn ni'n disgwyl ac yn mawr obeithio y bydd e yn gweithredu yn bositif ar yr argymhellion hyn, achos os nad ydy'r argymhellion hyn yn cael eu gweithredu arnyn nhw, yn anffodus bydd yn y genhedlaeth arall o blant yng Nghymru yn cael eu hamddifadu o'r hawl sylfaenol o feddwl siarad Cymraeg.